ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb fill out តើ fill out មានអត្ថន័យនិងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច fill out គេឲ្យនិយមន័យថា to complete a form មានន័យថាបំពេញឯកសារអ្វីមួយឬក៏បំពេញចន្លោះនៃឯកសារអ្វីមួយ Please fill out this form Please មានន័យថាសូមធ្វើអ្វីមួយ fill out this form មានន័យថាបំពេញឯកសារមួយនេះឬក៏បំពេញចន្លោះលើឯកសារមួយនេះ Please fill out this form តើឥឡូវយើងទៅមើលឧទាហរណ៍មួយទៀត I already filled out this form Why do I need to fill out another one I មានន័យថាខ្ញុំ already មានន័យថារួចរាល់ហើយឬក៏រួចហើយ filled out មានន័យថាបានបំពេញ this form ឯកសារមួយនេះឬក៏ក្រដាស់មួយនេះ why មានន័យថាតើហេតុអ្វី do I need ដែលខ្ញុំត្រូវ to fill out មានន័យថាបំពេញ another one ឯកសារមួយទៀត I already filled out this form Why do I need to fill out another one ឧទាហរណ៍បន្ទាប់ It took me a couple hours to fill out the job application form. It មានន័យថាវា took me a couple hours មានន័យថាខ្ញុំចំណាយពេល2ទៅ3ម៉ោង To fill out មានន័យថាបំពេញ The job application form មានន័យថាឯកសារយើងសុំទៅធ្វើការគេហ្នឹង It took me a couple hours to fill out the job application form. ឧទាហរណ៍មួយទៀត Read carefully before you fill out that application. Read carefully មានន័យថាយើងអានឲ្យមានភាពប្រុងប្រយ័ត្នឬក៏អានឲ្យបានជាក់លាក់ Before មានន័យថាមុនពេល You មានន័យថាអ្នក Fill out មានន័យថាបំពេញ That application មានន័យថាឯកសារមួយនោះ Read carefully before you fill out that application. ឧទាហរណ៍មួយទៀត It is hard to fill out the health insurance form. It is hard មានន័យថាវាមានភាពពិបាក to fill out មានន័យថាបំពេញ The health insurance form មានន័យថាឯកសារសំណុំអាសរង្សសុខភាព It is hard to fill out the health insurance form. ឧទាហរណ៍មួយទៀត How do you fill out this form? How do you មានន័យថាតើអ្នកត្រូវធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចទៅ Fill out មានន័យថាបំពេញ This form មានន័យថាឯកសារមួយនេះ How do you fill out this form? ឧទាហរណ៍មួយទៀត Could you help me filling out this online application? Could you help me មានន័យថាតើអ្នកអាចជួយខ្ញុំបានដែរឬទេ Filling out មានន័យថាបំពេញ This online application ពាក្យសំណុំតាមអនឡាញមួយនេះ Could you help me filling out this online application? ឧទាហរណ៍ចុងក្រោយរបស់យើង I will fax this form for you to fill out. I មានន័យថាខ្ញុំ will fax មានន័យថានឹង fax ទៅ this form មានន័យថាឯកសារមួយនេះ for you មានន័យថាសម្រាប់អ្នក to fill out ដើម្បីឲ្យអ្នកបំពេញវា I will fax this form for you to fill out. Please fill out this form. I already filled out this form. Why do I need to fill out another one? It took me a couple hours to fill out the job application form.
Read carefully before you fill out that application. It is hard to fill out the health insurance form. How do you fill out this form? Could you help me filling out this online application? I will fax this form for you to fill out. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំបាននេះឡើងសូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលាបាយ